Però una cosa veloce e indolore. Digo che sì, qui, eh? Eh? E mejo che dai una la setimana che vien. Dai, avanti così, dai. Carlo. Dai, eh. Io capìo mia, invasione. Altro non può essere. Dai, San Biagio! Duri! Nessuno in due qua. Sì, ma avanti. Lo sa anche el nostro, se se adegua anche lu. Questo è difficile. Beh, va. Beh, dai. Origine, Silenzio! Sì, Madonna, fa un punto! Mamma mia! Occhio! Porco demonio. Però se fa due stupidate, nel frattempo. Non me ricapita più.